Kala dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhane. Amen. Shalom mamanginang, selamat hari Minggu. Salam sehat selalu, sukacita di dalam Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara dimanapun berada. Saya didongani asini rohani Tuhatta mahamusa luhut na sadariona manginang. Dia akan nabui marminggu marsaur doho Tuhatta. Selamat beribadah. Dia kena subui marminggu alan ya kaulon na meragam alan situasi. Saya totong ma di parrohai tu hatta hamu. Dia ka perdalanan di ngolumuna noaing amanginang. Tatangihom mahatan itu hatta di minggu bolon. Minggu Trinitatis hasitulusa daun. Ya, kita akan masuk minggu-minggu besar yaitu minggu Trinitatis. Psalmen Mazmur 8 ayat 1-10. Ede sian si David. Ale Jehovah si gom-gom hami, masay sangap dogwarmu dilihat portibion, di patibul hodo hamuliommu ro di atas ni akal langit. Garisian pamangan ni akka danak dohot akka poso-poso, dijadi hon hodo parangammu, ala ni akka namangaloho, asa pau japon musu dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutailihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim, bulan dohok bintang akka napinaulim. Tung ahamanian jolmai ubahe pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolmai ubahen pola dia beti hong. Humurang apalau tik do ibana siad debata di bahen hong. Alai di tali-tali hon hodo museha muliaun dohok hatongamon tu ibana. Di pabakit hodo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangammu. Sudedo tahe di patuduk ho tu ibana. Akka biru-biru doho lobu sudena rodi binatang akka na diharangan. Pidong akka na ditoruni langit doho akka dekke di laut. Rodi sude na mangisir di laut. Ale Jehovah si gom-gom hami, masay sangap dogwarmu dilihat portibion. So ini mahatan itu hatta kamanang. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kita sudah masuk di minggu Trinitatis, ketritunggalan Allah. Minggu-minggu besar yang panjang akan kita lalui, seterusnya sampai di ujung minggu parhuriaun, minggu ujung tahun parhuriaun. Nah kahado manginang nanaing si putih hatta si hanguluhon ta sian hata ni debata marhite turpuk di hita sadarion di minggu hasitulu sadaonon. Bapak Ibu Saudara-saudara, Psalmen pemazmur Raja Daud dengan jelas menyatakan pada ridahut tu hita songo dia hamuliaon ni debata marhite-hite akka jadi-jadian. Nah itu dia. Dan di ayat 5 Bapak Ibu Saudara-saudara, sesuatu hal yang patut kita renungkan dan kita syukuri dalam perjalanan kehidupan kita. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasat Jesus Kristus. Dimula ni mulana nunga denggat ditoppa sa luhut. Ditoppa di bata langit dohok tanu dohok laut dohok nasa isina. Ditoppa muse jolmai. Jela humurang otik do jolmai ditoppa di bata. Sian di bata nama no paibana. Sude di patuduk di bata tu ibana. Mengatakas tajaha. Humurang apa lautik do ibana sian di bata di bahiko. Hamuliaun ni di bata. Tibul tarida marhite-hite jadi-jadian ni tanganna. Sahak rodi jolmah natinopanay. Alainang pesongoni. Takas do taboto manginang dung ditoppa de bata jolme ditoppa rodi nasan isina laut binatang dakkalan nasing gabe sursardo hamulioni hinorhon ni pangalahon ni jolma na perjului. Kemudian hubungan antara Allah dengan manusia, manusia dengan Allah rusak. Dan kemuliaan na tinopanay dan kemuliaan ni hita hajol maupe gabi siga ma ala ni hadu sauni dung mardosa jolmay gabi adong majarak gabi adong ma pemisah antara Allah dan manusia.
Dengan ditoppa debata alai disegai hajol maunido hamuliauni marhite namangulahon hadusauni. Itu jelas Bapak Ibu Saudara-saudara. Semua diciptakan begitu indah, begitu luar biasa. Bahkan ise mahita hajol maunon noeng jua kamangenang. Kita manusia digelari dengan makhluk paling sempurna yang pernah diciptakan oleh Tuhan. Tapi semuanya itu rusak. Kemuliaan itu menjadi ternoda sehingga kita terpisah dengan Tuhan. Alai moliate mah di Tuhan Yesus Kristus akamanginang puji Tuhan selalu. Tamah kita memuji pasangapun Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai si padame kita hajol maut. Di epistel di minggu sadarion asadung di pitor hita dalan haporsion mardame mahita dohok debata marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Asa dinaung holang hita siya debata di padomu Yesus Kristus hita. Gabe sumuang museha muliauni, gabe sumuang museha sangaponi, gabe taruli asini roha hita. Dia jawaban ni debata di jolo ni Tuhan. Maka di dalam Yesus Kristus kesempurnaan kita kemudian diperbaharui dan semakin dimantapkan. Asadung mardame hita dohok debata. Sumuang hamuliaun natino panay. Gabidomu hita muse dohot debata. Sialanido akamanginang dipaingo Apostel Paulus hita marhite epistel di minggu sadarion. Nang penong sumuang hamuliauni, nang penong dipadame Tuhan Yesus Kristus hita marhite mudarnai, diperbaharui hamuliaun hasangaponi, alai yang go perdagingotei ikodo mate. Sialanido ubay na do Apostel Paulus, asa molo mate pedaging ala nido say, alay mangulu do yang go todita. Nah kita didamaikan kepada Tuhan, kepada Allah Bapa di dalam Yesus Kristus. Oleh karena itu, melalui kuasa Roh Kudus, ya, Minggu Trinitatis Bapak Ibu Saudara-saudara, melalui kuasa Roh Kudus, kita berjalan bersama-sama dengan Tuhan. Sehingga apapun yang terjadi, apapun pergumulan yang kita alami, apapun penderitaan yang kita hadapi di dunia ini, idobaina di Rom epistel sadarion Rom 5, benget mamanaon. Di horhon hapor suhonido benget ni roha. Siya benget ni roha tu hatawon. Siyan hatawon tu pakirimon. Asa molo pe dung mandame hita dohok debata. Ala ikon tadalani do parngulut tadi hasianganon. Sialani molo tung godang peragam ni parukilon amanginang nata adopi. Alay na makirim do hita. Dung dipadami Jesus Kristus hita dohok debata. Saur hita Tuhan muliaun sogot na pinarbaga-baga ni debata dia kana porsea di ibana. Sehingga kemuliaan ciptaan Tuhan, kemuliaan kita menjadi sempurna di dalam Yesus Kristus dan kuasa Roh Kudus. Sehingga kita marpakirimon na mangulu. Boy hita taruli di hamuliaon nanaing si papataron ni debata di surgo hasonangan na pinaradinay. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, kita adalah orang-orang yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Asanunga meralu suku-suku na nidok ni parpesalmet di minggu sadarion. Tungise majolmay. Ya, di ayat 5. Tungahaman niya jolmay ubahe pola ditaringoti roham. Jala anak ni jolmay ubahe pola di ibadiho. Ala holong ni rohana ala hita na niasianna. Ala hita na tinopana. Dang olo debata magopo sudi akan tinopanay. Di pateridahon holong ni rohana. Di pay baru hamuliauni. Di bagasa Jesus Kristus. Jala. Molo tung peroak kasih taunoni. Ala ni pakirimota di hamuliaun sogot. Bengek mahita manaon. Taruli hita di gogo na baru. Margogo hita mengadopi akaparul kilota.
Maka mari kita senantiasa memuji Allah Bapa, Yesus Kristus, dan Roh Kudus dalam kehidupan kita. Kita senantiasa menunjukkan kasih karunia yang telah kita terima. Kita menunjukkan kemuliaan Tuhan yang telah nyata dalam kehidupan kita. Melalui apa Bapak Ibu Saudara-saudara? Melalui dengan kita melakukan segala perintahnya, dengan kita juga menjaga kelestarian alam, dengan kita juga ikut serta menjaga bumi ini. Karena ini adalah ciptaan Tuhan. Tuhan memberkati yang manginang, di efeho maringanan. Nah di bagasan sitaonon arsak niroha. Malumma arsak niroha, dia puli tuhatahamu. Di lehon gogo, dia akan marsahit dohok bengit niroha. Di parrohai hamu akan marlas niroha. Dia akan naminang sudah gogo. Tuhatama nabaror daging nang todimuna. Tede homa di bagasan las niroha, buku di nomor 575 ayat sada. Deo kita amanginang. Puji madebata na sokal pasangap magoarna. Puji akarura dohot lung akadolok na timbong. Dohot hasa ni kalupang sude mamuji ho langiti na matay hembang bitangi na masay torang o puni na masay saksan pasangapon ho o debata tung solo tadingaw lau mamuji ho Tuhan nasa go bahen o kulau pasangapon ho di ujung ni ngoluku saipu gioku ho. Diperbadiai debatasi pardami mahamu gabi sundingkan jala diramoti rohanang pikiran muna ia soha surahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si palue. Amin.